Боксы рӕзты центр ӕмӕ боксы уӕлӕмхасӕн залтӕ гӕнӕн ис фӕзындзӕн Цӕгат Ирыстоны. Спортивон комплексты архайыны фадат уыдзӕн сывӕллӕттӕн, ацы спорт уарзджытӕн ӕмӕ профессионалтӕн. Сӕрмагонд бадзырдыл кусынц физкультурӕ ӕмӕ спорты министрад, стӕй боксы федераци. Дзуапдӕттӕг ведомствоты минӕвӕрттӕ бадзырдыл бӕстон ӕрдзырдтой республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйлоимӕ. Сӕйрагдӕр хӕс ацы спорты хуызы чи архайы, уыдоны нымӕц хӕстӕгдӕр 4 азмӕ дыууӕ хатты фӕфылдӕр кӕнын. Бокс является одним из самых любимых видов. Цӕгат Ирыстоны бокс у спорты уарзондӕр хуызтӕй иу. Ууыл хорзырдӕм сахадыдта Гасситы Мураты уӕлахизтӕ. Фылдӕр сывӕллӕтты фӕнды ацы спорты хуызы архайын, фӕлӕ залтӕ фаг нӕй. Сергей Меняйлоимӕ фембӕлды рӕстӕг нӕ хъуыдытӕ загътам, боксы центр нӕ хӕххон бынаты саразын кӕй фӕнды, уый. Уым фадат уыдзӕн спортсментӕн ӕмбырдтытӕ аразынӕн. Уӕдӕ боксы залтӕ байгом кӕныны фарстамӕ дӕр не ргом раздӕхтам. Фидӕны плӕнтты байгом кӕнын боксы фондз залы. Сӕ иу байгом уыдзӕн Беслӕны. Федерацийы проекты проект ӕмбырды архайджыты размӕ рахаста, фӕнысан ма кодтой арӕзтадӕн бынат дӕр. Фембӕлды ма ӕрдзырдтой ахсджиаг спортивон мадзӕлттыл. Зӕгъӕм, ацы аз Дзӕуджыхъӕуы ацӕудзӕн боксы изӕр. Архайдзысты дзы Цӕгат Ирыстоны зындгонд профессионалон боксертӕ. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй республикӕ цӕттӕ у ацы спорты хуызы райрӕзты архайдмӕ, цӕмӕй дзы фылдӕр фӕсивӕд архайа.